Oke, follow. Wah, unboxing kenari dalam kresek. Sore-sore habis hujan ini. Bukannya habis tapi hujan-hujan ini dapat kenari 2 ekor. Bawahnya gimana? Langsung tak yadai kresek biar tidak kudianak, biar aman. Nah, wih, masih urip. Wah, begini 2 ekor ini mantap ini, biar hujan-hujan tapi tetap lumayan ini. Dapat 2 ekor body mantap F1YS sama F2YS. Nah, jos. Nah, itu pada F1YS itu panda hijau. F2YS gacor hijaunya mantap. Body serem. Jos polos mantap. Wah, itu pandane kaki nih anti banjir. Mantap.